warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Riolowan takukyo na padem bunting ku pariolongi salam papasalamakku. Ku pandalikan ng pamuji syukur-kuri Allah subhanahu wa ta'ala. Ku parampe salawat bari salam ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niat toje midem bunting sallo ni atajai, bunting sallo ni antalai, bunting sallo ni minasai, ni rurungan ridaena, ni limpo ribija pamanakana. Kamana mo cuma jejer ka iraya dem bunting, membanggal luru ka ilau, ramamaduru nga irate, anjallim mambujingasin, ancini kidem bunting, gagag tojen ko dem bunting ilalam baju buntinnu, irate songko sigaranu, tatindra bunga risimbolenu, kurapan ko dem bunting pangeran nabidadari, amen purate kayangan, singara rupanu dem bunting di singarak kabuyu-buyua kuntu bulan 10 angapa amumba matumpo moncon na siori bintuin ari-ari kalampa ko masen di bubut den buntin na dengon-dengon mo ganrannu amin tem panyambunginnu asadra padudunu kutantuanu ya den buntin si jodoa mi mantongko tak muri-muri minne kamma den bunting andro mangga tung anak kanu narurungan jene mata tasungenge na embaran nu sana dudua landania namu ya den bunting rimana sana riwatun nu jadi naroyongan rikarunu naloseran ditindronu nanakana kanana o anak rapon ako atingku belo-belo na tanlasakku lompo lalo kon tunay anak ni katu anakku ni parakay magkurin-kurin barang ikaw pasalang anak nanubala sa katene nanusungkya nga bongongku nanupakandra dodorok bone pancanu waje iran-irannu kabajit toje kintu palen den buntin ni kanaya gau bahaji ni kanaya buntin lompo kaman na cek dajana camba bija tabija batungase marapungan rannu-rannu atene tene pamain tihay ko tunataba baca kuru den buntin Tetong ko tunataba tempa palungan pasan riangin. Mingke ero na mimantoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mingke ero na mimantoron Allah subhanahu wa ta'ala. Napasibuntul magoan na den buntin. Tulolo bombo marawantin na ko cilalan. Naturung ka patasa na bunto paja. Kuntu ko rapan ni batarua rapan ko ganra si babalan kuntu ko asa si tapasan kuntu gola na kaluku si sambika memantongko kalampo ujung bangken tukano den buntin ricapa na cilalan na kurupay ko jamag kubuntu di barisalam narurungan muri-muri na sampak kite ne pak mai kakutanto memantongko den buntin anak lajar re imannu manojengan agamanu baji ampenu lak biripang ngadakanu nuti dan tuka den buntin kayu benten lewa tak reke na tak muri burak nenu baji gau nu na baji rima tuhannu kanang giau nu na kanan ri iparanu baji ampenu na mangai pamanagam o den buntin na kisial tu den buntin siri kaji masentojen pacea masenitayam apa ji den buntin na kupat lamunga mako anne kamma siri ribangken tukanu paceri paralakenu lampal leko na nania nu palalangi lompo poko na nakasan pamanjengi la buaka na najarre nu patagalli kamanna tinggi kalukua den buntin manakam malaya-layam tinggiang ngampole na tinggia nuambitonji den buntin pun nasiri la tapela tena kapot tena bonto den buntin lanunusi patunggale nualana talangan atualia alang kananya siri la tapela tojengang agamanya den buntin nanugukan pasuruana nuliliang papisangkana nanupare batujima ritan lasanu pakada kiadaka siri kana pacce nupare tope kalimbu kupatahara mi palakku den bunting ku mangandor di bataraya ku palak doangan di karai malompoa ku minasai kite ne den bunting ku tinja kiki masunggu numak borong unti jawa numak timbo paco numak mana sarre numak bumbun cek lakebo si pada asara batu balam pinruam masalapan den bunting pintalun tak tujui mana culanu mana tangken wa cula matangke ngasim atimbo mana ngasim lah bibanan di jawa den bunting lak buangang umurunu luar tampara luarangan nawanawanu tinggi moncon tinggi angam marata banu numak longko boya den buntin numak lambat leko nanu boya den buntin durungan na mate nea tulini boya den buntin susaya tulini liliam kitambung kale rikarai malompoa kupicurui makipole den buntin sambil gola nakaluku tope banan tamatapu kukulehanu den buntin tek neminya talasanu kukulehanu den buntin situlia memantongko kutimbarangi makipole den buntin kaluku ribo balanu tai pada lekam balanu anak nu pasalan den bunting ngambikan kurapuna cucun nu pasalan den bunting angkatilan kubungana kupakai nga makipole den bunting leba makian ne kama nakadonika nia makiribilan nama kupakai nga makipole den bunting leba makian ne kama nakadonika
nia makiribilan nama tuaya, selamat tinggal masa muda, selamat datang masa tua. Si boya kiri tainana dan buntin si katutui kiri maniana. Kali kitutu nama janang empuana, si katutui kitope den buntim, kisi pamaling-malingi, kisi paingat mulai-mulai pun nani latak kalupa, si ren si pasagay pun nani latak jere, si beso si pakaleo pun nani latak tilim, si janlim para tak muri pun nani langiran simpun. Katena mo antu den buntim parekan na marungkaya, tena mo antu den buntim parekan na maloloa, sampan sere sama den buntim, sampan rua sere samo, ganla kisalan rua talu parisino, mana jai bunga rilina den buntin sangkarupe bungana, sangkarupe tanjana, sangkarupe rasana, mingkalate ko bunga, late ko tanja, late ko rasa, tama late pangainu. Mana naruntun bulan ruaya den buntin, so sarapole bawa karain, tala runtun na iya, tala gesara na iya pangainu. Mana kere ko ma den buntin rima bella iya, rita mamba ni bania, mana sele mana badi, mana poke mana pakyeke, takulle mapasisala. Tojenga minikano den buntin, nanu sikko sangke majarri, nanu potot tamaroka, nanakana riatinnu, Allahu Ta'ala panjardakinku, Nabi Muhammad pasikokku, diruwaya tasisala, kuntu patima pangainu, ritalua tamatapu, nariminasangku den buntim, situlian memantongko. Toa ko sikatoang, buku ko sikabukukan, lu si pak dengka-dengkam, si ren rentakan, si tanroi pangajai, buntin mantama magi den buntin ribalana matuanta, kimem pora syahada, amman jadi kutoje, Allah para madani, nurun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buntin tabuntin daingan tamangasing kiribala, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.